arvutiviirus on see, kus sa mängid mingit arvutimängu ja seal arvutimängus on mingi pätt pannud selle mängu ja siis näiteks niimoodi saab sul mingi pangakoodi teada ja siis pärast saab sul pangast raha ära. Ja siis arvuti ei lähe enam kinni ka. See, kui arvuti katki läheb. Niimoodi, et see ei lähe nagu tööle. Minu arvutil on arvutiviirus. Et minu arvutil on niisugune viirus, et just nagu minu arvuti üles tuleb nagu valge kirja, must asi on kõik. Ei tule üldse midagi ette. Tere! Täna räägime siis rämpspostist. Ma arvan, et kõigil on teil kõrini nendest kümnete ja kümnete kirjade kustutamisest oma elektronpostkastides, olgu nad siis töö juures, kodus. Kuid mul on teile halb uudis. Nii kaua, kuni on elektronpost, nii kaua on ka spämm. Ainuke, mida ma saan teile tänases jutunurgas natukene õpetada, on see, kust ta on pärit, milleks ta on kasutusel ja kuidas temaga veidikene võidelda saab. Hakkame siis pihta kõigepealt sellest, kuidas rämpspost tekib. Tekib sellest, et lihtsam on mõnikord saata miljonile, 10 miljonile adressaadile kiri, kui otsida üles üksikud inimesed, kes mingist kaubast või teenusest võiksid olla huvitatud ja saata see neile laiali. Kui te arvate, et inimene ise hakkab nüüd sellist asja otsima ja tegema, siis teeksite. Ta hangib endale suhteliselt pahade inimeste käest suure hulga aadresse ja saadab siis sellise kirja laiali. Eestis ja mujal maailmas vaevalt, et keegi arvab, et selline asi võiks töötada, aga tegelikult töötab. On riike, kus taolised kirjad omavad positiivset vastukaja ja kus tõesti ostetakse kaupa või saadakse teenust. Ja sellepärast see vastik tööstusharu õitsebki, kuidas tema vastu sõdida. Kõige parem, kui te hangisite omale sellise teenusepakkuja, kes teile pakub e-maili teenust, elektronposti teenust koos spämmitõrjega. Kui tavaliselt ilma tõrjeta, näiteks meie postkastides, on 10–30 kirja, sealhulgas mõni üksik rämpspost, siis kui meil tõrjet kontoris ei oleks, oleks meie postkast põrgulikult ummistunud sadadest kirjadest ja ma ei leiaks sealt vahelt iialgi üles oma vajaliku kirja. Ja ma hakkaksin mõtlema, kas seda üldse vaja ongi, seda e-posti. Võib-olla ikkagi helistada hoopis inimesele. Kuidas see spämm levib? Ta levib niimoodi, et me näeme paljusid viirustega nakatatud arvuteid maailmas arvutivõrkudes. Ja vaat needsamad arvutid on välja müüdud kui rämpsposti operaatorid. Sealt kaudu neid edastataksegi. Nii et kui te teate kedagi, kellel on viirusega nakatatud arvuti, võite peaaegu kindlad olla, et sealt kaudu läheb jällegi mõni Viagra, jälle mõni Fialis, mida hullemat te sealt ka leiate. Ja kui me suudame kaitsta ennast nende kirjade eest niimoodi, et nende arv jääb väikeseks, siis me saame jällegi kasutada rämpspostivaba e-posti ja tunda ennast selles ohtudest hõivatud maailmas natukene kindlamini. Kõige kindlam meetod rämpsposti vastu võitlemiseks on neilt mitte midagi osta. Samuti on soovitav kasutada igal pool oma elektronposti aadressi meldimiseks sellist aadressi, kus peal me tööd ei tee ja kus peal ei ole ka mure, kui neid rämpsposti kirju on natukene rohkem. Lisaks sellele võiks aeg-ajalt vahetada ja kustutada seda vana elektronpost aadressi ja tekitada endale uuem. Ja siis arvatavasti suudame me rämpspostiga vähemalt toime tulla.